Doctor Rongpi aphan maiphu lapen ingleng aphan kongchunbang kebat pen HSDC keseng. Borlangso number 2 LP School aphan Karbi Anglong Autonomous Council kepanungpo alam keklang. Ru Semson Sing Ingti chikimo bari aphan kelang kapangkre, chir nok kachinglok abeng oi chocha. Kardom, KAT News 7 along pen neli Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. MP barim Rongpi lapen EM barim Phangcho HSDC ahamphang Matijong throksi arni Diphu Club along kepado HSDC ameipi along arpu kachepek pensi HSDC asong kapaphrang alam KAT News along birta nangpale. MP barim Jayanta Rongpi asopo Doctor Mongve Rongpi aphan maiphu lapen Karbi Lo Charli Asong mate KSA amaiphu barim Laichan Engleng aphan kongchunbang arpu peksi Matijong throksi arni HSDC sengponlo pusi KAT News along birta nangle. Riso ajakong lapen Karbi Anglong lapen Dima Hasao ahemprek apharman kachesongji aphan Doctor Rongpi lapen Engleng aphan arpu pekpon halapu Minister barim Holiram Terang lapen CEM barim Jotson Bey lapen ari sangho HSDC kechengsi ameipi Matijong 10 lapen 11 arni Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along kepadoji aphan ason amung dengponbomlo. Bokajan Sub Division Inglong Aren along kedo Borlangso number 2 LP School Govt aphan Karbi Anglong Autonomous Council kelang kapangkre pusi Bokajan pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Nilip Block keparlo Chokiola Basa Teron arong along 1974 aningkan keseng Borlangso number 2 Govt LP School aphan pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat avarsai longlepinlang pusi pherangke kahumri dam ahut akoi alamthe longdam. Pherangke kahumri dam ahut laso school along bang 45 lo charli thekdamlong. Laso school along osomar aphan arleng kethe kapamanji aphan inutvet athan bangsi arpu dengpon. Inglong arat a school aphan ardi kepiji aphan Borlangso arat council aphan tovar cholang. Diphu Manja Tovar Council Lake along kedo Ru Semson Sing Ingti chikimo bari aphan kelang kapangkre ajok bari mate park arlo kedo ahormu anta heno-et asonsi thekponlong. Karbi Anglong Autonomous Council pen Diphu Manja Tovar mate District Council lake arai along kedo Ru Semson Sing Ingti aphan kaike kachikimoji aphan Ru Semson Sing Ingti chikimo bari mate Semson Sing Ingti Memorial Park sonseponlo. Bonta laso khei asong japo biri aphan kelang kepangkre ajok penang an ahormu heno-etlo asonsi thekponlong. Park along abolon kepi ahormu pen chenglok cheng lapen nok anta abeng oi chochalo. Meklan alongsi Ru Semson Sing Ingti chikimo bari kedo ajok tovar kachelat arat non malom lahai kaheno theklongsi aning monduk chepi rinti. Matijong throksi arni Chinthong constituency arlo Amreng along KPLT pen rat ameipi pamanpon. Labangso rat ameipi kapamanpon along KPLT asong ahokpet kemang lake Karbi Anglong arat akar-i nei Hemprek apharman si kedamtang non kedobom lapen kevangjilang arni anta chesongponbomji pu aputhak rat angno kachepaklangponji aphansi padoponlo. Anerlo porphai 2 apor malom pen KPLT Vice Chairman Risim Singnar Pator pen mei chephemphuponsi mei along Chairman Donri Kramsa, Assistant General Secretary Songriso Kronihang, Legal Secretary Kumar Sanu Bey, Home Secretary Songsar Kathar, Organizing Secretary Saiding A, Publicity Secretary Sar Risim Krongjang, C-in-C Risim Krongjang atum chetongdun. Anparta mei along amsar ahavar rong 9 arong asarthe pen danglok amekar atum anta chingrumdunsi lamthe arjudun rinti. Mei along Songsar Kathar, Donri Kramsa lapen Sar Risim Krongjang atum pen song akemang lapen keklem kedam aputhak rat aphan lamthe jaipon. Lasi kevangjilang arni an setame Karbi Anglong arat atum aphi nang-arjapdunthip ver pulote ansose kengkam chijor pon thekpo puta alanglitum pen ningjepon. Si, nelitum mata abang le biang setame arnam nangkevan ajok, pini nanglitum angpun ke nelitum si arjap nangkoklo. Amatsi nelitum hadak damlo, nelitum aphan arjulo. Nangtum aphan nelitum pini pen ceasefire nangpipo. Tangte non ke kangni, kaprek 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 asong atum aphan nangtum pangsamun ma pusi nelitum aphan nang-arjulo. Nelitum ta thakdunlo. Nelitum pangsamun. Sitame isi alam nangtum ta nangchak nangji. Pini PDC ke punon, pini UPLA punon, pini KNLA punon, pini UPDS punon, pini KPLT punon. Hemprek si kehang. Jongsi hemprek nangpilo pulote, Karbi Anglong ke ugroponthi avelo. Nangtum laso apot chethak un ma pulo, nang thak thek sedelo, ala pukit de bang ta. Ding de la pon changhai ma pu ya le. Neli changhai pu chulu chik takan delo. Ahok lo tangtum nangtum mata ta. Pini kadokave, rat chari asong kan damlo, angtong. Sitame ilitum hemprek si neli. Nangli aphan hemprek nangpidetlo pulote nangli kroikre pupe. Nangli ajak lam dong ta chiri bupo. Lasonsi neli lam chak pinlo. Tala jo thak hai angve. To choklo te ceasefire ponot pu. Lasi don atum, nangtum matha ne. Akaprek asong dang chon hai hai po, hele chirungkok. Po kam klemkledet. Akaprek asong dang lang po, hele chirungkok, kam klemkledet. Lapu abang kali don atum. Lasi thengpi thengphrang ason, kikri, kesar apor do. Ahur isi, UPDS atum dang klemlo. Me ason nang ason. Do seset thak seset klemlo. Sitame halaso ke do seset ke thak seset komat aphan manlo. Nangli, neli. Iliso, ilisu, ngoi kai, ngoi kai aphan. Kachesong aphansi do seset thak seset nangmanlo. Sitame government atum, ilitum aphan, ekeng nangkartheng. Nangchongthui jok nangkok, pini chunu ne dalo. Ni kemai la ahuli ke-ot ke la anlo. Pasal ni ke-ot ke bibili ke-ot ke avi. Rat si ke-ot. Apa si ke nangkoklo. Pasal nelitum abangke, hadak pachiri damsi, labangso application pini pen kipi damlo. Se kachelang ahem along dawai pen chinglok ason ason avarsai keso kachelang abangphu abangphi atum apharman Samaguri Dispensary Medical Sub Center akimi committee sengpon pusi birta longdun. Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi Anglong arat aphan se kachelang avarsai kipiji aphan isi hini sai amo kedengpon theklong. Samaguri Rongber Rongthak arong arat aphan isi avarsai thoponsi Matijong nerkep arni akimi committee keseng pensi Samaguri Dispensary Medical Sub Center paprangthu. Karbi Anglong Autonomous Council okpran saikam kechari a-EM Howraghat 30 bedded kelang abangphu anparta chokomar atum chetongdun rinti. Pini KAT News 7 abirta abangke lapu-ansi kangtonpon iklo, like bom ta KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.